Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. Apabila hati hilang cahaya iman, langkahnya hidup hitam tanpa penerang. Apabila jiwa jauh dari Al-Quran, langkahnya hidup bagai tanpa pedoman. Apabila mulut jauh dari asmanya, langkahnya hidup bagai hilang berkahnya. Apabila dunia telah merantai sang jiwa, siap-siap akhirat meninggalkannya. Di bayang-bayang fata morgana, berharap hidup husnul khatimah. Di bayang-bayang fata morgana, dirimu mohon selamatkan hamba. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. Apabila hati hilang cahaya iman, langkahnya hidup hitam tanpa penerang. Apabila جعل لكم فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. صدق الله العظيم. الذي جعل لكم الأرض فراشا ada seperti panjang. والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. إن الذين
yu'minun. Nah, panjang nah. La yu'minun. Mana itu Ustaz? Sadaqallah. Sadaqallahul Wasama Abina inna wasama abina wasama abina Jauh dari Al-Quran, langkahnya hidup bagai tanpa pedoman. Di bayang-bayang fata morgana berharap hidup husnul khotimah. Di bayang-bayang fata morgana diri memohon selamatkan hamba. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. waswasil bukan wasi-wasi waswasil alladzi Fatuha al-laili sajda ma wattaqa rabbuka wa ma qala al-ayatu khairul laka bal sawfa yu'tika rabbuka fatarda innaka latifun fawajadaka dhallan fawajadaka Famal yatim wa amma wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Surah At-Takatsur. Taus dulu. Jadi ingat itu ketika membaca Al-Quran harus dimulai dengan taus. hatta sampai qabir ala sawfa makalla la law ta'lamun atau Thumma la tarawun ainal Surah Al-Insyirah. kenapa itu Alam Nasrah. alam nasrah sadara alladzi anqadha sahha wa rafa'na laka zikra fa inna ma'al Fa inna ma'al usri yusra. Inna Faiza barokta wadwa wallaili saja ma wadda rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fahawa wajadaka
Fahada. ووجدك عائلا فأغنى وأما السائل Wa ammal yatim. وأما اليتيم فلا تنهر Taqhar. Wa amma السائل وأما السائل فلا تنهر وأما وأما بنعمة ربك فحدث. Surah Al-Humazah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدرك كما حطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. Surah Al-Insyirah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Iya, selesai. Ya, silakan mengaji dulu. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Surah Al-Ikhlas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Surah Al-Lahab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran Zata lahab. Bukan zata lahab wa imra'atuhu malatal hatab fi jidha hablum min masad. Surah An-Nasr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa yadkhuluna fi dinillahi afwaja Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Surah Al-Kautsar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faina kautsar Sholli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. صلوا على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام